Tipange motero mu bwanji tchenthele limodzi musandisiye ndekha. Rodine munyanane tuwafika akuti apa ndi pa depoti. Zomwe mukunyadirazo muziwe kuti tili pa depoti, tonsefe tili pa depoti. Posakhalisa apa apa papa mposakhala isa. Ndaonamo anthu osiyanaso akuchita ntchito zawo zosiyana, iye tumoyo wa pasipo mpano ena tuwakutanganira kuyala malonda mtauni ena kutaka malo wokala zose zizochitika pompano koma tubali dziko ulimodzi lomwe zidikirira mfumuyo ndiye tsiku lomaliza kudikirira mfumu ya mafumu. Odala ndife amene tikudziwa chimene tiyembekeza apa ndi patepo. Muli bwanji inuyo? Ndikupaseni moni kwina kulikonse kumene muli. Ati tili pa depoti, tisatayirire iya. Nditakufunsani funso, nditakufunsani funso Amalawi kwina kulikonse kumene muli, kunena kuti kodi inu ndi amuyaya? Kodi inu zimene mumachita pakwanupo mumazichita mwamuyaya? Nditakufunsani pamene pafunso limene libwanji kuti china chilichonse chimene mukuchita pamenepocho nchamuyaya? Ndikufunseni funso limeneli tchenthele limodzi musandisiye ndekha. Ndafika pano ati tili pa depoti, tili pa depoti, tikudikira tonse. Ine kunyamuka lero, inu munyamuka mmawa pa depoti. Ikazaza ya ine muzandiona ndi kunyamuka, ikazazaza yanu anthu asaona mutanyamuka. Tili pa depoti. Ndiye ndimafuna ndifunse funso kuti kodi inu asilikali, inu asilikali, inu a dziko la Malawi muli pati? Muli pa depoti kapena iya inu mukupanga zamuyaya pansi pano? Ndimafuna ndikufunseni inu amene mudapita ku nyumba kwa Mangochi, mukupanga za pa depoti kapena mukupanga zamuyaya? Ngati mukupanga zamuyaya, ngati mukupanga zamuyaya inu zanu zili bwino kwambiri, koma ife tikupanga za pa depoti. Tili pa depoti lerolo lero. Ehetu inu muli bize kumanga wanthu chifukwa choti akukuzuzulani, ife tili pa depoti. China chilichonse mungapange inu asilikali muziwe kuti muli pa depoti. Tafunsani funso pamene mulipo, mudalipo ndinu? Ulendo utu ndi wautali, ulendowu ndikuti ndi wautali. Pamene inu mwakhalapo mukuziwa kunena kuti muli pa depoti? Pamene mwangokhala pamenepo ene seconds mukhoza kusamuka pamenepo. Asilikali a dziko la Malawi amene mudapita ku nyumba kwa Mangochi ndikukamenya chiseko ndikulowa nyumba ndikumutenga munthu ali maliseche ndikumutenga munthu asanavale, muli pachani inuyo? Muli pati? Inu ndi amuyaya? Takamfunsani Farao. Mukamfunse Farao zimene adaziona. Ehetu ndiye ndimafuna ndikufunseni funso limene kuti inu muli pati, mukuyendera pati? Muli pa depoti kapena mukupanga zamuyaya? Ndimafuna ndikufunseni aChakwera ndi boma la Tonse Alliance, ehetu, kuti muli pati? Mukuona ngati muli pamuyaya, mukupanga zamuyaya? Takamfunsani amene anayamba kulamulira chipani cha MCP, kodi ali kuti? Tapitani mukamfunsa amene, mukangomufunsa ameneyoyo. Ngati mmafunsa, ngati mmapita kukamuona wina wake amene adayamba kukhala president wa chipani cha MCP, tapita mukamfunse kuti ali kuti, amazitchula kuti wachani paja, kodi lero ali kuti, akupanga chani? Tafunsani mafunso, muzizifunsa mafunso. Tili pa depoti, tili pa depoti. Mukadakhala kuti ndinu anthu amnzeru simukadapanga zimene mukupangazo, ndikumaba ndalama ndikumakasiya maakaunti maiko akunja. Mukadaziwa kuti muli pa depoti. Makobiri amene usiku lina azadya ndi wina wapadera waphe atabwera pamene kuzakhala pamenepo ndi amene atazadye ndalama zimenezo. Kodi inu ndikufunseni funso, muli pati? Muli pa depoti? Inu amene mukupita m'manyumba mwa anzanu ndikumakathyola ndikumaba nyumba mwa anzanu ndikuchosa moyo wa anzanu, kodi muli pati? Muli pa depoti kapena mukupanga zamuyaya? Koma funso langa la lero likupita kwa asilikali a dziko la Malawi kuti kodi inu muli pati? Mukuona ngati mwayima pati? Wanyamuka kulowa mtauni, ndaonamo anthu osiyananso akuchita ntchito zawo zosiyana. Iye kumoyo wa pasipo mpano ena tu akutanganira kuyalamba. Muli bwanji? Muli bwanji Amalawi nonse amene lero tili pa depoti kudikirira tsiku loti moyo wanga udzachoka, kudikirira tsiku loti moyo wanu udzachoka? Ndiye mafuna ndikupaseni moni ndikukuzindikirisani kunena kuti inu ayi chipani cha MCP, muziziwa kuti muli pa depoti. Pamene mudali kunja kwa boma, takumbukirani, munawuza Amalawi kuti chani? Kodi Amalawi asa alephere kuyankhulapo? Funso ndikumakufunsani inu achipani cha MCP kuti Amalawi azilephera kuyankhula mu dziko lawo? Mudanena nokha muli kunja kwa boma kunena kuti mukazalowa mboma, mukazalowa kulamba kulamulira dziko la Malawi, muzapereka maufulu kwa wanthu azayankhula zakukhosi. Ufulu umenewu tidawugula kale. Ufulu umenewu tidawugula ndi Achihana. Ufulu umenewu tidawugula ndi Abakiri Muluzi. Ufulu umenewu tidawugula ndi anthu ochuluka kwambiri amenenso adaluza mnyoyo, amene ali pano ndi kuyankhula pano ali kumanda ena mwa iwo. Chifukwa chani? Amafuna ufulu. Ndiye ndimafuna ndikuyankhuleni inu achipani cha MCP pamodzi ndi asilikali amene mukumawatuma kuti azipita m'manyumba mwa wanthu, azikagwira anthu usiku akugona ndi kusokoneza ufulu wawo, kunena kuti mwalemba m'madzi, mwalemba m'madzi achule awerenga. Musapange zimenezo, chifukwa muli kunja kwa boma munanena kuti muzalemekeza Mmalawi wina aliyense. Chaza ndiyani munthu lero kukuzuzulani? Chaza ndiyani munthu lero kukuzuzulani? Lero mukumamuyendera usiku. Munayamba ndi Martha Chizuma, kumpitira ku nyumba kwake ndi kukamugwira usiku munthu akugona. Leronso mchitidwe moja ukupitirirabe, mukupita ku nyumba kwa Mangochi kukamugwira munthu ali maliseche akugona, zovala nkumachita kuvala munthu ali mgalimoto. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ulamuliro wa MCP unabwera kuzazuza Malawi, udabwera kuzakhazikisa njala muno mMalawi. Njala yati phwee, njala ili munoyi. Ulamuliro wa MCP unabwera kuzakhazikisa njala. Ulamuliro wa MCP unabweresa kuti anthu azaziphe. Ulamuliro wa MCP udabwera kuzaba ndalama za fetereza. Ulamuliro wa MCP udabwera kuzaba ndalama za COVID. Ulamuliro wa MCP udabwera kuzazuza Malawi, osati kuchengeta Malawi. Ndiye mafuna ndikuzindikiriseni Dr Lazarus Makikafe Chakwera kunena kuti Mulungu tiwaumisa mtima wanu ngati Farao. Kumbukirani pamene Mose amabwera ku Igupto kuti atenge ana a Israeli azipita nawo, Mulungu adawumisa mtima wa Farao. Mulungu adawumisa mtima wa Farao ndi cholinga choti ukulu wa Mulungu uwonekere. Lero Achakwera mwaumisidwa mtima, mtima wanu wauma ngati mwala. Muchina chilichonse chimene mukuchita inu, mtima wanu wachita kuwuma ngati mwala. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni pano kuti muwona ukulu wa Mulungu posachedwapa. Muzauona ukulu wa Mulungu, mmene Mulungu amachitira zinthu zake, muziona posakhalisapa. Mukamachita zinthu muziziwa kunena kuti tili pa depoti, tonsefe tikudikirira tsiku limodzi la imfa. Sikuti ndalama zimene mukuzifunazo kapena mpando umene muli wa upurezidentiwo uzakhala wamuyaya, ayi, koma muzauona ukulu wa Mulungu, mmene Mulungu amachitira zinthu zake. Mulungu ndi wofasa, Mulungu sachita zake mopupuluma. Ngati mukuziwa kunena kuti inuyo mwabwera kuzakhala, ndiye mukunama. Muwona ufumu wa Mulungu mmene umachitira. Ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kunena kuti munthu amene mwamugwirayo Rayton Mangochi amene mwamugwirayo, muona ufumu wa Mulungu utaonekera pa iyeyo, muzauona ufumu wa Mulungu utaonekera pa iyeyo. Munthu akubwera kukuzuzulani, asilikali anu akumenya kuno anthu, asilikali anu akuzuza anthu, kumabirika mmatope, mukadane ndi munthu chifukwa choti wakuzuzulani. Chonde chonde achipani cha MCP, musabwerese usogoleri wa chipani chimodzi, musabwerese ulamuliro uja umene ena achi adaumenyera nkhondo, umene amuluzi adavutika nawo, umene achihana adavutika nawo. Musatibwezere ku chipani chimodzi. Ndikuterotu ine munyanane pano pa Radio Lomwe, ndimayankhulira pano pa Lomwe Radio. Ndakulira kunyanya kukonda kuwenza soma makolo anga nandiuza mwananga ukadzakona kasomba kakolokolo zachozo zadziwe palinde somba zina. Funso lina limene ndimafuna kuti ndikufunseni achakwera, ndimafuna nditafunsa ku achakwera komanso nditafunsa ndi boma lawo la Tonse Alliance limene likulamulira lero. Mudalonjeza Malawi kunena kuti mukabwera muno mdziko la Malawi muzawapasa anthu fetereza, mudzathesa njala, muzawalemba anthu ntchito 1 miliyoni, muzawapasa anthu mapasipoti otsika mtengo, anthu azidzalumikiza madzi, anthu azapanga malaisensi otchipa, muzamangira alobino nyumba, muzamangira anthu osauka ndi olumala komanso azigogo nyumba, muzawapasa anthu ndalama za nifi azangongole. Kodi mukadakhala kuti malonjezano amenewa mwawapanga, mwawakwanirisa, mufuna mundiuze kuti amalawi bwezi pano akulubwalubwa? Amalawi amene akulongolola lerowa, mukadakhala kuti zimenezi inuyo achakwera ndi boma lanu mudazipanga zimenezi, muli ndi shuwa kuti anthu bwezi pano akulongolola? Funso langa limene ndikukufunsani inu achakwera pamodzi ndi boma lanu, mukuganiza zokuti zonsezi mudauza Malawi zija mukadakhala kuti munazipanga, bwezi pano anthu ali pa msewu nkumapanga mademo? Bwezi pano awiniko amene abayankhulawa akuyankhula, koma aona kuti anthu onsewa akuyankhulawa aona kuti zonse zimene munauza Amalawi munauza zonama, mudauza zonama Amalawi, simunauze zoti muzazikwanirisa, simunakwanirise. Ndiye lero musadane ndi munthu chifukwa choti akukukumbusani, musadane ndi Amalawi chifukwa choti abwera poyera ndikumakufunsani kuti achakwera zija mudalonjeza muli kunja kwa boma bwanji simukukwanirisa? Lero chimene chikuchitika ndi chani? M'malo mopita kukagula fetereza, lero mukutenga ndalama zija ndikuziba ndikumanama kuti dziko lina lake lakuberani makobiri. Mutatenga ndalamazo mutagawana, mutayika m'makaunti mwanu, mutatenga ndalamazo kumakwatilira akazi atatu atatu ndikumatumizana nokhanokha ndikumalembana ntchito pa mtundu wa kwanu wa achakwera ndi abale anu ndi anthu amene nduna zimene mukuziziwa. Mukadakhala kunena kuti mukulemba ntchito osati pa mtundu, anthu sakati azilongolola. Mukadakhala kuti ndalama zimene mudazipereka kuja ku bushale kuja simudazipereke kumene kuja, koma mudagula fetereza ndikuwapasa amalawiwa, amalawi tusakadalongolola. Mukadakhala kuti njala imene mwachita kuyikonza ya Malawi thumba lachimanga mpakana 50,000 40,000, amalawi tusakadalongolola. Mukadakhala kuti mudapasa amalawiwa chimanga. Tilemekeze mzimu wa Bingu wa Mutharika atabwera kunena kuti ndifuna kuthana ndi njala. Abingu wa Mutharika adathana ndi njala, anthu kumatenga chimanga ndikumayika pa moto. Zidachitika zimenezo mu boma la Bingu wa Mutharika. Inu mutangolowa mbomamu mwangobwera kuzaba ndi kuzasokoneza dziko la Malawi. Lero dziko la Malawi lero anthu ali mu mphawi owopsa chifukwa cha boma lanu la achakwera. Amalawi lero ali dwachedwache kuyendayenda kusakasaka ngakhale mafuta omwe wa galimoto. Amalawi lero akugona pa filling station. Akadakhala kuti amalawi sakugona pa filling station, mufuna mundize kuti amalawi bwezi pano akulongolola? Akadakhala kuti amalawi akapita ku ADMARC akupeza kuchimanga, mufuna mundize kuti amalawi bwezi pano akulongolola? Akadakhala kuti Amalawi akapita ku shopu akugula katundu otsika mtengo, bwezi pano Amalawi akulongolola? Akadakhala kuti Amalawi pa umoyo wawo akupeza zimene iwo amafuna, zimene inu mudalonjeza muli kunja kwa boma, muganiza kuti Amalawi bwezi pano akulongolola? Amalawi tisu bwezi pano akulongolola. Mangochi amene mwamutengayo, Mangochi amene mwamugwira usiku ngati wakubawa ni mfutiyo, sakati azilongolola ameneyo yayi. Inu asilikali, mukadakhala kuti mukugwira ntchito yanu molemekeza ufulu wa munthu wina wake, bwezi pano aMangochi aja akulongolola? Koma chifukwa choti mwasiya umunthu, lero mukupita kumakamenya anthu ndi kumabirika m'matope, ndi chifukwa chachetu aMangochi aja akulongolola. Tizayankhulira Malawi, tizayankhulira Malawi kwina kulikonse kumene ali. Tizayankhula china chilichonse chimene ife tikuona kunena kuti mu boma la Tonse Alliance, usogoleri wa apresidenti a dziko la Malawi si zimene iwo adalonjeza ali kunja kwa boma. Chifukwa lero amipingo akukuopani kuti akulangizeni, chifukwa lerolo lero tinene chilungamo, aja amatchedwa amipingo, bungwe lija la mipingo likulephera kuti liyalangize aChakwera. Lerolo lili kumbali imene akudya nawo. Ndiye ife tizayima pano ndi kuyankhulira Malawi kunena kuti mukadakhala kuti mukupanga zimene inu mudalonjeza muli kunja kwa boma, mutalowa mboma musimunabwerese njala imene mudayibweresayi, simunabe ndalama za feteleza zimene zija munanama kuti mwazipereka dziko lakunja, zija zonse zija zimene mwachita pakati apa, nkutenga chimanga nkumakagulisa ku Tanzania, nduna zanu ndikupezeka zili mmenemo, sibwezi pano Amalawi akulongolola? Zija mudanamiza Amalawi kuti chimanga chawola zija, sibwezi pano Amalawi akulongolola? Koma Amalawi akulongolola, aMangochiwa akubwera pano poyera nkumalongolola chifukwa cha mchitidwe wanu. Apolisi anu, m'malo moti agwire ntchito pa msewu, lero akupezeka ponena kuti akusiya ntchito zawo ndikubwera ndikumakagwira ntchito ya kunyumba kwawo. Apolisi, m'malo moti agwire ntchito imene atumidwa, ufulu wa Malawi uoneke kuti uwu ndi ufuludi, sakugwira ntchito imeneyo. Lero chimene chikuziwayo ndikutolera ndalama kuti azimwamowa, azigona m'mashabini, azigona m'mabalamu, azigona ndi azimayi mmenemo. Ndiye lero tikayankhula mukutisakasaka kuti mutimange. Mutimanga bwanji? Tilephere kuyankhula? Tikuyankhulira Amalawi nonse. Apolisi amene mukugwira ntchito m'makwalalamu, m'mabomamu, m'malokeshonimu, simukugwira ntchito yanu yabwino. Tizayankhula kuno ku rediyo lomwe. Munthu akabwera ku polisi kuzadandaula ntchito nkhani, lero mukumuza kuti nkhani yako ikuti iyende bwino, tangomenya ka 2 pini, ka 3 pini, ka 5 pini. Kodi ntchito iyi mukugwirira boma? Ndalama imene ikaonekera ku boma? Timafuna tikufunseni zonsezi chifukwa chani? Akuti mwana amayenda mmene mukuyenda kholo lake. Mwana amayenda mmene mukuyenda kholo lake. Apolisi akuyenda mmenenu aChakwera mukuyendera. Amalawi Army akuyenda mmenenu mukuyendera. Antchito anu akuyenda mmenenu aChakwera mukuyendera. Chifukwa mukadakhala kunena kuti inu aChakwera simukuyenda mmenemo, apolisi anu sakanapanga zimenezi, Amalawi Army anu sakanapanga zimenezi zomayendera anthu kukagwira usiku ndikumamenya anthu ndikumabirika mmatope. Ifetu tizayankhula kuti zonsezi zili pamutu panu aChakwera. Inu aChakwera ndi amene mukupangisa kuti nduna zanu ziziba, chifukwa akuona kuti ngati abambo anga akuba, ine ndisabe? Ndi chifukwa chake lero anthu akunena kuti tapeza East Bridge yoti tigulise feteleza, koma inu muli duu, simukuyankhulapo kanthu. Bwanji ngati mukuona kuti nduna yanu sizikupanga izi, bwanji kutenga chikwapu ndikukwapula? Bwanji onsewa ndikuachosa ntchito ndikutenga anthu ofunikirawo ndikualemba ntchito? Lerolo lero ndalama za Malawi zimene zinabedwa maiko akunja uku, aChakwera palibe chimene mwapanga. Anthu akuyenda ndikumakweranso magalimoto awo kwina kulikonse ndikumapita mmene akufunira. Chifukwa chani akupanga izi? Akuzowa kuti kholo lathu likuba. Inu aChakwera ndinu ukuba, inu aChakwera ndinu wakupha, inu aChakwera ndinu munthu oyipa mtima kwambiri, inu aChakwera ndinu munthu amene mukupangisa zonsezi kuti muno mMalawi mukhale umbanda ndi umbava. Mukupangisa ndinu aChakwera. Chifukwa chani ndikunena izi? Lero Martha Chizuma atagwidwa, kumangidwa, munanenapo maonena kuti sindilola, ndizamteteza. Lero Martha Chizuma alizii, mwamukhazika pansi. Mwampasa kamene nimaona kuti mukhoza kumpasa. Lero dziko lathu lero umbanda ndi umbava sopano wafika pachimake. Zonse zitikhoza kumaloza inu monga kholo kuti lino dziko la Malawi silikuyenda bwino chifukwa cha inu achakwera. Ndiye Mangochi amene mwamtengayo mummasule, ali ndi ufulu woyankhula ndipo ali ndi ufulu wokuzuzulani, ali ndi ufulu woyankhulapo. Mmasuleni ameneyo. Mwauze asilikali anu amene amugwira ameneyo ammasule ndipo ambwezere ku nyumba kwake. Ndimafuna ndikupempheni nonse anthu akukalonga, musakhale anthu obwerera pambuyo. Dzikoli ndi la tonse, sila achakwera iyayi. Dzikoli sila anthu a MCP iyayi. Dzikoli sila anthu awawawa amene anabwera kuzatibwadika bozawa nkuzayankhula kunena kuti tizayendera limodzi, tizatukukira limodzi. Ndimafuna ndikuyankhuleni choncho kuti anthu akukalonga, zimenezi musachite nazo mantha. Ngati kuli kupha, aphe tonse, aphe tonse kukalongako, kaya ndikuphalombe kaya ndikuti, aphe tonse. Ona za mavuto ako alichete kukumvetsera, akuona za mavuto ako alichete kukumvetsera. Anabadwa mwana okongola koma obadwira mavu. Tiye, ndimafuna ndikupempheni motero kuti achakwera, musaumise mtima ngati wa Farao. Musaumise mtima wanu ngati mmene adaumisira Farao. Aloleni Amalawi akhale mwaufulu mu dziko lawo. Lero zipani zina zikati zichite zionese mitu, mukuzipanga zipani zija kuti zisaonekerenso. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni choncho achakwera kuti muzagwa mochitisa mantha, muzagwa mochitisa chisoni. Ngakhale olo mwakonza kuti muzabere zisankho, koma sizidzatheka. Mulungu azakhala ataonesera ukulu wake. Ngakhale olo mungakonze chotani cha mtundu wanji kunena kuti mdziko muno mudabwera kuzakhala, mukunama kwambiri. Mulungu akuyiyalusani kuopsa, Mulungu akupangani china chake. Mwamutenga Rayton Mangochi ndi kumuopseza. Tikuzuwa kuti mwamutenga Rayton Mangochi kuti mukukamuopseza ndi cholinga choti akhale chete. Ndimafuna ndiseke motero kunena kuti mukunama, chifukwa ngati mwamutenga Rayton Mangochi kuti akhale chete, azazusa munyanane. Mulungu akafuna kupanga zinthu zoopsa amazusa anthu osaziwika ngati amunyanane, amazusa anthu osaziwika ngati a Charles Ben Longwe, amazusa anthu osaziwika ngati wawawa ndani. Tibwere apa pa mkuluyu amenenso akuyankhulisa kwambiri, Bon Kalindo. Azazusa anthu amene inunso simungayembekezere. Lero kumugwira lero Bon Kalindo ndi kumumanga, muziwe kuti azukanso wina azayamba kuyankhula. Kumutenga lero munyanane ndi kumumanga kaya ndi kumupha, muziwe kunena kuti azazusanso munthu wina, azabweranso munyanane wina. Ndi chifukwa chake John Chilembwe pakufa anasiya mawu, azabwera wina ndipo azati kwacha. Adayankhula mawu amenewo. Inunso lero ngakhale mutakhala kunena kuti mufuna muphe wonse kuti anthu onse asamayankhule, koma azazukabe ena. Mulungu amapanga zimenezo, azazusa ena, azayankhula ndipo muzamvabe kuyankhulako, kuyankhulidwako, anthu azakuyankhulani. Palibe kuti muzapanga chinthu choti muzapheratu. Mbewu ya Mulungu sipheka, mbewu ya Mulungu simuzayipha ndipo sipheka yayi. Mawu a Mulungu azakhala kupitabe chisogolo. Ife amene timayima lero ndikumakuyankhulani inu achakwera, timafuna muziyenda mu nyengo zake zabwino, timafuna mutenge msewu wake wabwino. Muziti mukaona kuti anthu atenga ndalama kupitisa ku butchery, inu achakwera muzikhala pa namba 1 ndikuchosa anthu amenewo ntchito ndikulemba ena, ndikuatenganso ndikuaponya ku ndende. Mudalonjeza ndi pakamwa panu kuti munthu wina aliyense amene ati azasokoneze ndalama ya Amalawi azafera ku ndende. Lero ni ndani pa nkhani ya butchery amene mwamumanga achakwera? Funso ndikumafunsa, kodi ni ndani amene watengedwa pa nkhani ya ndalama za nkhaninkhani zimene zabedwa muno mmalawi? Ni ndani? Tikamanena kuti inu ndi namba 1 munthu wakuba, nduna yanu idayankhulapo kale nthawi imeneyo boma la DPP likulamulira kuti mukazaona wakuba Akuba ndiye muzamusate, muzakampeza kuti akukhutulira kwa bwanako. Tinene lero kuti a Richard Chimwendo Bandawa, anthu onsewa akuba mu boma lanu ili akukhutulira ku nyumba kwanu. Tikhoza kubwereza mawu amenewa chifukwa a Richard Chimwendo Banda adayankhulaponso mawu amenewa ali kunja kwa boma, kuti mboma mukubedwamo, ndalama za Malawi zikusokonekerazi, ndiye kutinso president akuziwapo kanthu. Ifenso tikubwereza mawu omwewo kunena kuti inu aChakwera mukuziwapo kanthu. Inu aChakwera, china chilichonse chimene chikuchitika muno mMalawi, inu ndinu number 1 citizen, number 1 amenenso mukuziwapo kanthu. Ndiye timafuna tikuyankhuleni kunena kuti musadane ndi amene akukuzuzulani ya, musadane ndi munthu wina aliyense amene akubwera nkumakuwuzani zochita. Musadane, mmasuleni mnyamata amene mwamtengayo, mkulu amene mwamtengayo, mmasuleni apite kunja kwa kunja akakhale ndi banja lake, akasamale ndi banja lake, akasamale ana wake. Chifukwa lero mukamutenga munthuyo ndi kumumanga, banja lake livutika, anake avutika. Musiyeni munthuyo, ali ndi ufulu kaya. Musiyeni munthuyo aziyenda. Ndi mmenenso inu munkachita muli kunja kwa boma, mukuvala majeketi osaoneka bwino, mukuvala masukumba osaoneka bwino, malamba amene munkamangira muli kunja kwa boma osaoneka bwino aja. Munkapanga zimenezo nkumayenda ndi kabungwe kanu kaja, kachipani kanu kaja ka HRDC kaja, ndikumapita ku msewu ndikumayenda. Takumbukirani, tabwererani ma memory amene aja mukumbukire. Munali ndi ufulu, boma la DPP lidakusiyani kuti mupange zimene munkafuna. Mudali ndi ufulu wopita ku msewu, mudaphwanya mashopu, mudapha wa polisi muli kunja kwa boma. Boma la DPP lidakusiyani kuti mpange zimene zija. Lero chaza ndi ndani chofuna kuti anzanu aziti akakuyankhulani muzituma asilikali azikamugwira ku nyumba kwawo? Chaza ndi ndani choti lerolo lero mukatipasenso dziko la chiopsezo? AChakwera, ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Mulungu akuyalusani kwambiri. Mulungu akuyalusani ndipo akuyanikani pazuwa, akugwesani ndipo muzaphulika, muzaphulika ndithu ngati mungalimbane ndi mtundu wa Malawi. Ngati boma lanu lingapitilize kuchita izi zoti munthu ina aja aziti akayima apa ndikumayankhula, inu ndikumamusaka, ndikumakampeza usiku, ndikumamugwira, muzaphulika momvesa chisoni kwambiri. Kukumvetsera akuona za mavuto ako. Mawu anga omaliza, mawu anga omaliza apite ku chipani cha DPP. Ndimafuna ndikuchenjezeni inu a chipani cha DPP kunena kuti pamene mukuyenda, pamene mukupita ndikumapangabe ziganizo, ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichi kunena kuti mwana amene amaoneka kuti mwana uyu sogolo lake ndilowala sadusa mophweka ya, amadusa ndithu movuta kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni a DPP wonse amene mmakonda chipani cha DPP ndi akuluakulu a chipani cha DPP, ngakhale anthu ena ake akukutengani ndikumapita kumakhoti ndikumakakusumirani, muziwe kuti amene osiyana a DPP amene akukutengerani ni kukhoti ndikumakatenga ma injunction mukapanga ziganizo zanu, muziwe kuti amene wasiyana a DPP. Izi ndi nkhanira zongotumidwa, izi ni njoka zotumidwa kuti afuna chipani cha DPP icho chithe. Kumbukirani ichi, tili mu ufulu wa zipani zambiri, tili mu ufulu wa zipani zambiri. Chimene chingachitike ndichonena kuti anthu amene akutengerani ma injunction wa muzaone chibwino pasogolo. Ngati Mulungu angalole namupita nampitiriza chipani chanu cha DPP, ndimafuna ndikuwuzeni mawu awa kunena kuti zinkhanira izi, njoka izi, zisoni izi, zikukupwa izi, musazazipasenso mipando kusogolo kwake. Amsonda awa amene akutumidwa ndi chipani ndi zipani zinawa, amalata awa amene akutumidwa ndi zipani zinawa, mwaone bwino. Munthu mmodzi asaononge chipani, anthu awiri asaononge chipani cha DPP. Nkongofunika zinthu izi muzichose. Ili linali pempho lopita ku chipani cha DPP kunena kuti ngakhale olo anthu akukutengerani kumabwalo ndi cholinga choti chipani cha DPP chithepo chisokonekere, koma sizitheka. Muziwe kuti mwana amene Mulungu amamukonda amalola kuti aduse muziphinjo, ndipo mulimbike mtima, koma sizitheka. Chipani ichi ndi cha Malawi, anthu amachikonda. Kunjaku kuli anthu ambiri amene ndithu akudandaula ndi mmene chipani cha DPP chikuyendera. Anthu ochuluka kwambiri chiyembekezo chawo chili mu chipani cha DPP, kuti mwina chipani cha DPP chitabwerera ndiye kuti nkhani za njala njala izi mwina zitha, nkhani zobedwa makobiri afetereza izi mwina zitha, chifukwa inu mwakhala mboma, mumapasa anthu fetereza, mumapasa anthu chimanga, mwapangira anthu zimenenso achipani chipani cha DPP. Anthu akukumbukira zimene inu mudapanga muli mboma, zimene zimukapanga inuyo zimene muli mboma, anthu akukumbukira zimenezi. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti mwana amene amaoneka kuti tsogolo lake ndilowala amadusa mmatenda osiyanasiyana, amadusa muziphinjo, koma Mulungu achita china chake, chifukwa ndikuona boma la MCP litagwa momvetsa chisoni, atapanga njira zonse zoti azabere zisankho, koma zonsezo zitaululika. Makhoti amene akuatenga lero ndikumagwiritsa ntchito, ndaona ine makhoti onsewo ndithu asalinso kumbali ya MCP. Makhoti aja atatembenuka. Mukhale nacho chilimbikiso ndi kulimbikira kwambiri kunena kuti amalata achepa, amalata achepa, amalata achepa. Ndatero mundilole kuti ine ndichokepo apa, ndayankhulisa kwa nthawi yayitali. Mapeto ake ndibudula nawo mmemo, mapeto ake ndikhoza kubudulanso mmemo, koma chimene ndingayankhulenso pano kumapetopeto ndichonena kuti ndikubwereserani nkhani ya mnyamata ujaso akufuna kuyimirira kuja kukhonjeni kuthyolo kwa TA Kapichi, mnyamata amene timamuti Waisoni, amene akufuna kuti ayimirire ukhansala kumene kuthyolo. Programu imeneyi ikubwera cham'ma 7:30. Ndapita, ndapotoloka, ndathawa. Munali ndine Rodine Munyanane pano pa Radio Lomwe. Ndapita. Numvera nyimbo iyi, iwe soli munyengo izo, koma ndikulimbitse mtima ine. Ino sinthawi yodandaula, sinthawi yoliraliro, ndi nthawi yokweza maso pamtanda. Tsogolo silili manja mwa munthu, lili manja mwa mwini wake yemwe anakulenga iwe. Usataye nthawi nkukumata zako muyada konzakali zikudidira tsikulo. Alewa.